Mi yeeɓanii ma juuɗe an ɗen, an o joom an joomiraaɗo lanɗo wawɗo gooto mo maayataa. Si tawii mi Alla ko mi ɓii moƴƴo, yo Alla jonnitu on anniyeeji mon ɗin, onon sokunooɓe men men fow. Yaa Alla, yaa laaɓal, yo Alla jonnitu on anniyeeji mon ɗin, sabu na on lettii men. Jiwo wonnooɗo pratiquement l'une des meilleures étudiantes en maths physique. Jiwo labaaɗo marɗo hakkil ko haa e makko. Jiiɓon fii makko, bonnon fii makko. Aki KPC, mi yaafaaki, mi yarlaaki. Un grand merci à Tidjane la Puissance. Singa Tidjane la Puissance. L'interview que Tidjane la Puissance a fait avec moi il y a de cela quelques jours, vous le savez, vous avez vu cette interview. Ça, c'est une interview qui a commencé ça. C'était une première que je parlais de façon à la place publique comme ça, de mon vécu en prison. Quand j'ai expliqué comment cette histoire à Tidjane, Tidjane l'a partagée, c'est-à-dire le côté positif du fait que, comment ça s'appelle, j'ai fait cette vidéo-là, j'ai été surprise, surprise parce que je ne savais, vous savez, ma copine avec laquelle j'ai fait la prison à Conakry, Aïssatou Bobo Diallo, comme je vous ai déjà dit, on a fait la prison, la manière dont on nous a torturés en prison, la manière dont on nous a ôté notre dignité, la manière dont on nous a fait subir toutes sortes d'humiliations, jusqu'à ce que j'ai perdu mon œil droit. Et alors, c'était pas un moment facile pour nous en prison. Donc, je l'ai fait, j'ai partagé ce moment douloureux-là avec ma copine Aïssatou Bobo Diallo. C'est-à-dire, elle est devenue une bonne amie, alors, parce qu'on a fait la prison ensemble. Et lorsqu'on est sorti, malheureusement, on a été séparés et tout, voilà. Elle est partie au Canada, moi je suis venue en Allemagne, et donc il n'y a pas eu le contact. Comme je l'avais tantôt expliqué, à cause de tout ce qu'on a subi, donc elle a perdu ses facultés mentales. Et ce qui était bien dans ça, je n'avais plus ses contacts. Vous savez, je n'avais pas son contact, je n'avais pas le contact des parents. Il y a ces détails que je vais pas dire ici. Mais par la grâce de Dieu, Thierno Ablaye Diallo Konno Wayi, Mariam Bari, mais par la grâce de Dieu, à cause de l'interview de Tidjane la Puissance, et sa petite sœur m'a contactée. Sa petite sœur m'a contactée. Une petite sœur, quand nous on était en prison, c'était la dernière de leur famille. Et cette petite sœur-là m'a contactée, c'est elle qui m'a donné des nouvelles de ma copine. Vous vous imaginez, j'ai passé toute la journée aujourd'hui en train de pleurer. Elle m'a donné les nouvelles de ma copine. Je vous dis, pendant plus de combien d'années, je n'ai pas eu ces nouvelles. Avec elle, j'ai partagé les moments les plus difficiles de ma vie quand j'étais en prison. Elle m'a fait savoir que sa situation n'a pas changé. Et elle est toujours malade. C'est-à-dire, même quand le fait, elle m'a dit, ma sœur, tu peux l'appeler, mais quand tu l'appelles, je ne sais pas si c'est bon, si tu essaies de lui rappeler de toi. Vous savez, la Guinée, c'est un pays, franchement, c'est un pays satanique. Je suis désolée. Et donc, quand elle m'a dit ça aujourd'hui, j'ai passé toute la journée, toute la conversation que j'ai eue avec cette petite sœur-là, je n'ai fait que pleurer. Et quand j'ai entendu certaines personnes venir sur cette vidéo dire que voilà, qu'est-ce que KPC a à voir avec cela, c'est rentrer, c'est sortir ici, bon sang de bon Dieu. Mais bon, que Dieu, en tout cas, je me dis que Dieu rende notre jugement, que Dieu essaye de, c'est-à-dire de récompenser chacun de nous sur terre ce que nous avons fait ici-bas. Parce que ce que nous, on a vécu, on nous a arrêtés en mars 96. Nous avons fait 5 mois à la maison centrale de Conakry. Ce qu'on a vécu, c'est Dieu seul qui le sait. Ma copine, si je l'appelle aujourd'hui, selon ce que sa petite sœur m'a dit, elle ne me reconnaîtra pas. Elle peut pas me reconnaître. Elle ne peut pas me reconnaître. Ça veut dire que moi qui vous parle, j'ai une chance. C'est une chance énorme que j'ai eue aujourd'hui. C'est-à-dire, si je n'avais pas eu le soutien de mes parents, surtout ma mère qui m'a permis en fait de surmonter ces moments douloureux, je n'allais pas m'asseoir aujourd'hui en train de faire ce que je fais là. Et elle, elle ne se souvient même pas de moi. Même si je l'appelle aujourd'hui, on m'a envoyé ses photos, j'ai vu ses photos. C'est que c'est horrible, c'est terrible, c'est le pays ici, c'est pas facile. Encore une fois, c'est pourquoi je dis, yo Allah ñaaw, ya Allah, ya jooman, an o jooman joomiraaɗo, yo Allah ñaaw hakkunde amen e ɓe wonnooɓe sabu fop men soka. Mi yeɓanii Allah o lan ɗon juuɗe an ɗen. Ɓe wonɓe sabu men soka Lagine, yo Allah wonu hakkunde amen, yo Allah heƴu hakkunde amen. Yo Allah heƴu hakkunde amen, mi yeɓanii ma juuɗe an ɗen. Ɓe wonnooɓe sabu men soka Lagine, mi waɗii Allah on hakkunde amen. Yo Allah heƴu hakkunde amen ɗa. Yo Allah waɗan men gere amen on. No men woni non men sonjori ɗi duuɓi fof, no men lettori non ko kaso. Yo Allah jonnu ton anneeji mon ɗin, kuuɗe mon ɗen, so tawii ma Allah ko mi ɓii moƴƴo. Mi yeɓanii ma juuɗe an ɗen, so tawii ma Allah ko mo woni haalde kon ko rewee hoore an. Wonaa fenaande, mi tooñaa goɗɗo, ko non woniri. Hannde jiwo goree jammo mi sokidanoo on, sabu tun meɗen faalaa wallitaade jamaa on, meɗen faalaa wallitaade yimɓe ɓen ka université. Tawata hannde on ɗon hay si mi noddii mo woo o annditataa lan. Hara le ko min e makko ko men feƴƴindini kon, hay e gooto waawataa haalde ɗum ko men saɗi. Gooto waawataa anndude degré mum, parce que sa wonaali e place amen, a naataali kaso Lagine, a sokaaka Lagine, a anndaa ko honɗum woni sokeede a jiwun Lagine, a anndaa ko honɗum woni letteede ka jiwun Lagine, a anndaa ko honɗum woni waɗeede ko waɗee woo Lagine. Hannde wonaa nenan wuuri, wonaa baaban wuuri. On o moyen ko ɓen non anndunoo ko degré ko mi feƴƴini kon Lagine. E on jiwo goreejo an ɗon, tawata hannde sabu lette mon ɗen, tawata hannde sabu ko lettuɗon men kon, hannde on ɗon hay si mi noddii mo, singa makko o annditataa lan. Yalla wulan ɗon jonni ton anneeji mon ɗin. Mi yeeɓanii ma juuɗe an ɗen, an o jooman joomiraaɗo lanɗo wawɗo gooto mo maayataa, so tawii mi Alla ko mi ɓii moƴƴo, Yalla jonni ton anneeji mon ɗin, onon sokunooɓe men men fow. Jonni ton anneeji mon ɗin hara hattaali mo, anneeji mon ɗin ila kadi. Yalla jonni ton anneeji, yaa Alla, yaa laaɓal, Yalla jonni ton anneeji mon ɗin, sabu na on lettii men. Sabu na on lettii men, sabu na on jiiɓii men. Sabu na on lettii men, on jiiɓii men. Mi wondiran kaamil. On lettii men, on lettu men, jiiɓuɗon men. Sa yii hannde on jiwo makko, miñiraa makko on, inna mi Jaaja, hay sa noddii mo, o annditataa ma. Jaaja, hay sa noddii mo, o waawataa ma annditude. Jaaja, hay sa noddii mo, o anndataa, sa anndi, men hulay jooni sa annditirii mo, woto anndutu kadi, anndutu kadi kanko ko hannde situation makko no woni non. Jiwo wonnooɗo pratiquement l'une des meilleures étudiantes en maths physique. Hari ko meilleure étudiante en maths physique, mo waɗde deuxième année maths physique. Meilleure étudiante en maths physique, jiwo labaaɗo marɗo hakkil ko haa e makko. Jiiɓon fii makko, bonnon fii makko. Kamɓe hannde wonnooɓe sabu ɓen, ɓe jiiɓi fii makko, ɓe bonni fii makko. Hannde hiɓe, hannde kamɓe, ko kamɓe jeyi Lagine. Hannde ko kamɓe laami Lagine, hannde ko kamɓe anndi Lagine, ko honɗum woni Lagine. Mais mi yarlaaki. Min on mi yarlaaki, mi yaafaaki. Mi yaafaaki, mi yarlaaki. Mi accataa, mi yaafaaki haa ɲande darngal, mi yaafaaki. Ka mi annduno hannde no gore an fewndor non, ka hannde ko no fewndor non Lagine, mi yaafaaki, mi yarlaaki. KPC, mi yaafaaki, mi yarlaaki. Onon waɗɓe men ɓen sabu haa men nannga, mi yaafaaki, mi yarlaaki. Ya Allah, ya Rabbi, ɓay tun onon kadi hiɗon mari ɓiɓɓe. Hiɗon mari ko inna on baaba, hiɗon mari ko inna on neene, on lettii men. Mi yaafaaki, mi yarlaaki. Ya Allah, ya laaɓal, mi yaafaaki, mi yarlaaki. No Allah tagir ma wo, anndu, anndu tun ka aaden feere, ko aar, c'est-à-dire anndu ka aaden hakkundeejo. Hatta malgré tout cela, j'ai essayé de me mettre aujourd'hui encore au service des gens. J'ai écouté les jeunes, j'ai écouté vos problèmes. Vous qui m'avez appelé, j'ai pu quand même trouver des solutions à vos problèmes. Mais mi yaafaaki, KPC mi yaafaaki. KPC, Aysatu Bobo anndaa ko honto woni. Aysatu Bobo waawaali lannugol janngugol. Ko onon woni sabu men soka, mi yaafaaki, mi yarlaaki KPC. Mi yaafaaki, mi yarlaaki, mi yaafotaako. Mo diyam han ala gonñi. Si wonaa Allah sali. Yo Allah jonnu ton fof mon anneeji mon ɗin. Si tawii ma Allah men tooɲaa on, si tawii ma Allah grève mo men waɗno on 96, men bonnanaali goɗɗo, men waɗaali goɗɗo goɗɗum. On wonii sabu men sokaama. Pendant 5 mois, men lettaama ka kaso. Alaa ko men waɗaaka, parce que wo ko men fulɓe. Men yaltii ka kaso, men ɲaawaama de 8 heures à 22 heures. Billahi wallahi tallahi, aybineede, hersineede, alaa ko men heɓaali ka suudu. Billahi wallahi tallahi, Allah jonnu ton anneeji mon ɗin on fof mon. No diidorɗon, onon wonnooɓe sabu ɓen fof, woɓɓe mon ko yiino siɗɗo e maayde. Recteur Kaba, KPC, yo Allah jonnutu on anneeji mon ɗin. Yo Allah jonnutu on anneeji mon ɗin. Ya Allah, ya Rabbi, mi yaafotaako haa ɲande yawmal qiyamati. Haa ɲande dargal mi yaafotaako ma. Onon ɓe wonɓe sabu men suki, Aysatu Bobo no lettori ni. Hakkunde ni Allah, hay ɲande dargal mi yaafotaako. Mi anndaa si no henani. Hay ɲande darngal mi yaafotaako. Yo Allah hollu on, on kansi yimɓe ɓe on duwanooka kansude. Yo Allah hollu on, on letti yimɓe ɓe on duwanooka lettude. Mi yaafaaki, mi yarlaaki. Je ne peux pas. Non seulement je n'oublie pas, je ne pardonne pas, je ne suis pas prête à vous pardonner. Si j'ai les possibilités, c'est-à-dire d'intenter un procès contre vous, je vais le faire. Vous tous qui êtes à la base de notre torture, de notre humiliation. Je sais que vous ne craignez pas Dieu, mais vous tous là, wallah, billah, tallahi, si j'ai cette possibilité-là, et que Dieu me donne la possibilité d'intenter un procès contre vous, Dieu me donne la possibilité d'intenter un procès contre vous. Parce que moi, aujourd'hui, je peux parler. Moi, aujourd'hui, je peux me défendre. Mais Aïssatou Bobo ne peut pas se défendre. Elle ne peut pas parler. À cause de quoi? À cause de quoi? À cause des personnes qui ne craignent pas Dieu comme vous. C'est pourquoi je vous ai dit, j'ai dit la jeunesse politique, une jeunesse politique qui ne se prend pas en charge, une jeunesse politique qui ne veut pas travailler, une jeunesse politique parasite, comme KPC là, comme KPC rôdé autour du gouvernement de Lansana Conté. Une jeunesse politique comme ça, je ne la soutiens pas. Je suis hostile à une telle jeunesse politique. Raison pour laquelle notre pays se trouve dans la situation dans laquelle il se trouve aujourd'hui. Parce qu'il y a toujours eu des jeunes comme ça. Des gens qui ont brillé, disons, c'est-à-dire qui ont préféré l'oisiveté, la facilité, aller faire du mal aux autres pour que eux ils se sentent bien, pour que eux ils puissent avoir accès à tout. Mi yafaaki, mi yarlaaki.